kơkuh či čang, met khua ăm dun ƀơi sang lăm kăp khăp yơh. Snăn tơ anai kâo hmâo tơlơi khám phá hlăm tơlơi Aê Diê blŭ. Djŏ ti tui si Đêga drei. Ñu pia, kơ tơlơi Đêga brei pia, anŭn Đêga drei anŭn tơlơi ƀuah mkra. Tal sa anai, tal dua anŭn tơlơi kơ ñu pia anŭn alih. Sĕ đe mơ̆ pia alih có nghĩa Yuăn pia đổ tội. Snăn ñu čih hlăm anŭn Tơlơi Phŭn Dơ̆ng kdrêč 3, êlan 6 truh kơ êlan 13. Snăn ñu čih êlan 6 snei. Snăn tơdah mniê ƀuh boh ana kyâo anăn jăk ƀơ̆ng lơ̆m mơak dlăng leh anăn yuôm dưi brei tơlơi thâo mĭn. Ñu pĕ boh ana kyâo anăn leh anăn ƀơ̆ng. Ñu brei kơ ung ñu dôk giăm ñu leh anăn digơ̆ ƀơ̆ng. Snăn yơh, biă mơ̆ng anai tơlơi soh hăng Adam Êwa. Ba tơlơi soh truh kơ drei anai mơ̆ng aduôn ai tiê. Snăn kâo pha tlâo Yuăn pia anŭn. Thứ nhất là chối tội. Thứ hai là đổ tội. Thứ ba là tránh tội. Snăn ñu čih êlan 11 snei. Kâo kơdưt đuč. Khua Yang Aê Diê lač: Hlei hưn kơ ih, ñu pia dôk lưng mlŭn, ih tuôm ƀơ̆ng mơ̆ boh ana kyâo, ana kyâo kâo khă leh mâo brei ih ƀơ̆ng anăn? Snăn êkei lač snei. Êkei anăn lač: Mniê ih brei dôk mbĭt hŏng kâo, ñu yơh brei kâo ƀơ̆ng kâo boh ana kyâo anăn leh anăn kâo ƀơ̆ng hĕ. Ih ƀuh mơ̆? Ti glông êlan anai, ti glông ñu pia anai, êlan anai, êlan 10 anăn ñu lač. Êkei anăn lač: Kâo hmư̆ ênai ih hlăm war djam leh anăn kâo huĭ, kyuadah kâo dôk lưng lŭn, snăn yơh kâo đuĕ dăp. Aê Diê iâu ñu, jing tlam tlam Aê Diê nao sưn ƀing ñu. Mơguah anăn, brô 4 mông, anai 4 mông, Aê Diê nao sưn ƀing ñu. Snăn Aê Diê kăm khă brei ƀơ̆ng ôh. Snăn anak Đêga drei dôk ƀuah mkra, dôk alih nao, đổ tội Yuăn pia. Sĭt tơlơi ƀuah mkra nao. Thŭn 2001, lơ 1 mlan 1 thŭn 2001 mă mơ̆ng kčưm anăn yơh. Nanao truh kơ ñu pia 2004, 2008, 2010. Tơlơi ur driâo. Snăn leh ur driâo snăn kơnuk kơna mă đa đa krư̆ ti ñu pia Thanh Hóa, đa đa krư̆ ti anôk ñu pia anăn ti Gia Trung, đa krư̆ ti anai krư̆ ti dih. Lu anôk krư̆, msĕ si Thanh Hóa, đa anăn, ti anai ti dih, lu anôk krư̆. Snăn dôk ƀuah mkra tăm tŭk năng dah ƀuah mkra yơh, sĕ ƀuah soh yơh kâo anai. Tŭ săp tơ lơi săp tơ. Leh anăn ƀuah mkra kơ phung dŭp tơ čar Mi dih, mtŭt msar. Snăn yơh ôh ayŏng adơi. Tơdah phung bộ đội ñu pia, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam thŭn 1975. Ñu nao sua mă lăn ala drei, ñu ba ba kơtuang mdjiê anak Đêga drei. Leh anak Đêga drei kơdơ̆ng, wơ̆t kơ Mi, sĕ mơ̆ blah ngă ñu, đa bị thương, ñu lač, đa čuh čơ̆ng đuh kngan. Sĭt ngă ñu ƀuah mơ̆ hĕ. Đa ñu djiê. Sĭt ngă amĭ ama ñu ƀuah mơ̆ hĕ. Ti ñu pia anăn Võ Nguyên Giáp hĕ. Sĭt ngă aduôn ai djuai ana ñu ƀuah mơ̆ hĕ. Ti Ngô Nguyên Giáp, anŭn kăn Ngô Nguyên Giáp djiê leh. Yang Êhô djiê leh. Či Yang Êhô djiê ñu mơ̆ng 2 tháng 9 năm 1969, năm 75, ngày 30 tháng 4 anăn. Sĕ pô ba blah, Võ Nguyên Giáp. Snăn ñu ƀuah mơ̆ Võ Nguyên Giáp. Sĕ phung čuh čơ̆ng kngan anăn, mrô anai anăn sĭt ngă ñu ƀuah mơ̆ hĕ. Mơ̆ mơ̆, snăn anak Đêga drei ƀuah mkra tăm. Dôk ƀuah nao, dôk mkra nao. Tơ phung ƀơ Mi dih, phung ba akŏ dih, snăn ung kâo nao krư̆, anak kâo nao krư̆, anak kâo đăl djiê ƀơi sang mnă sang war. Snăn mơ̆ anai, tơlơi truh tơ Thái Lan kơnuk kơna, msĕ si Rơlan Lâm hrơi tơ anai, thŭn 2023, 24 anăn. Ñu hrơi 14 anăn, mlan 4 mlan 3 anăn. Leh Y Lương hrơi anai, hrơi 13 mlan 3 thŭn 2025 anai. Ƀuah, biă mơ̆ng hmei ngă YouTube anai yơh. Blŭ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam yơh hrơi. Sĭt ngă. Ih čang ih ngă lăn ala anăn, ih hrơi tơ tơlơi đaŏ anai hrơi đuč hĕ. Ih hrơi tơ Thái Lan hĕ. Ih nao čar Mi dih hĕ. Dôk čar Mi dih. Ih Pham Êñuôl anăn djiê anăn, anăn dŏ ñu djiê. Sar Kơk, anăn dŏ ñu djiê. Kơyua ñu djiê. Snăn anak Đêga ƀuah. Snăn yơh hlăm Yuăn ñu lač. Thứ nhất, ñu đổ tội. Thứ hai ñu pia anăn, thứ nhất ñu chối tội kơ lĕ. Ñu klah. Tal sa, tal dua ñu đổ tội. Sĭt ñu đổ tội, ñu tuh nao kơ bà Êwa. Snăn ñu čih klă tơ anai. Snăn ñu čih klă tơ anai anai. Êlan 12 ñu lač. Êkei anăn lač, mơnia ih brơi dŏ mbĭt hăng kâo. Ñu yơh brơi kơ kâo boh ana kơyâo anŭn laih anŭn kâo ƀơ̆ng bơhĕ. Tui gŭ anŭn tui lăm 13 jơlan, kơ yua Khua Yang Aê Diê laĭ kơ mơnia: Ya tơlơi ih ngă snăn lĕ? Mơnia laĭ: Ala plư kâo, snăn kâo ƀơ̆ng hĕ. Ih ƀuh mơ̆? Anŭn jing klah. Ñu pia klah ta sa lĕ, ñu pia anŭn lŏ anŭn chối tội, sĭt ñu đổ tội. Či ñu, čô tuh ti čô, čô tuh ti čô, thế này. Pơ êkei anŭn tuh kơ mơnia anŭn. Pơ mơnia anŭn tuh kơ ala. Čang brơi Yuăn pia thoát tội. Snăn mơnia anai lĕ plư kâo, snăn kâo ƀơ̆ng hĕ. Pơ lăn 14 anai laĭ. 14 anai laĭ. Kơ Khua Yang Aê Diê laĭ kơ ala: Kơyuadah ŏng ngă laih snăn, ŏng hmâo tơlơi tăm pah ktang hĭn kơ jih jang hlô mơnơ̆ng rông laih anŭn jih jang hlô dlê. Ƀiădah tơlơi anŭn hoàn toàn kâo ƀu chấp nhận ôh. Tui si kâo ƀuh hlăm Yakơ. Anai kâo mă hlăm Yakơ biă. Tơlơi truh rĭm ta, truh ta. Djơ̆ arăng ôh. Tơlơi truh rĭm. Tơlơi ta čang, drơi čang, drơi ƀuh ôh, kơ sơr kơ, ƀuh ôh, ayŏng adơi dŏ pơ Mi dih, ƀuh ôh, hmei ta anai. Tơlơi drơi čang. Tơdah mơ̆ lŏn čar kơ dih, ih laĭ ƀuh hmei kơ mơ̆ lŏn čar dih, ih đăm dŏ ôh čar Đêga. Ih đăm mŭt ôh čar Đêga. Kâo laĭ snăn kơ dih, kâo laĭ pă ayŏng adơi. Tha măt lŏng tơ̆k đŭk lŏn sau anai. Snăn, snăn Đêga drơi. Hlăm Yakơ kơđi 1, êlan 14 truh êlan 15 čih snei: Ƀiădah grăp čô mơnuih hmâo tơlơi mplư, tơdah tơlơi ñu pô tluh hrip leh anăn mtrŭt ñu. Tơdah tơlơi tluh hrip hriê kơ prŏng, ñu kiêng kơ tơlơi soh. Tơdah tơlơi soh hriê kơ prŏng, ñu bi truh kơ tơlơi djai. Tơlơi tluh hrip, tơlơi drơi čang, đăm ƀuah ôh sơr kơ gơ̆, đăm ƀuah ôh ayŏng anai adơi adih, đăm ƀuah ôh msĕ si kâo pô blŭ đĭ kơ kơnuk kơna cộng sản, kơyua kơnuk kơna cộng sản hrơi tơ anai, kơyua kâo, kơyua Y Thanh Y Ban, kơyua Siu Viu, mơ̆ djơ̆ ôh. Ih hrơi tơ anai si ngă. Hlơi pô iâu ih ba hrơi tơ anai? Ti Thái Lan. Hlơi pô iâu ih ba anai tơ Mi dih? Ih pơmĭn snăn. Tơlơi ih tluh hrip, tơlơi ih tluh hrip msĕ si Adam, Êwa ƀơ̆ng boh anŭn. Tơlơi ñu tluh hrip ñu pơtuh anŭn ala kơ. Yua mơ̆. Liah, liah. Anŭn Yuăn ñu pia anŭn, thứ nhất là chối tội, thứ hai là đổ tội, thứ ba là tránh tội. Ƀiădah drơi kơsem lăng tơgŭ anai. Êlan, drơi ƀuh lĕ êlan, msĕ si êlan tơgŭ anai lŏ. Anai drơi lăng hlăm anŭn lŏ. Drơi mă hlăm tơlơi pơdơ̆ng lŏ, drơi 3. Êlan 3, êlan 17. 18 ala. Ñu pia anŭn snăn drơi ƀuh. Anai, êlan 13, 14, 15, 16, 17. Leh anŭn ñu laĭ kơ Adam: Kơyuadah ih gưt leh asăp mô̆ ih. Snăn drơi ƀuh, tơlơi anŭn drơi ƀuh anŭn jing ñu tuh nao kơ ala. Ƀiădah snăn mơ̆n, anăp mơnuih drơi ƀuah. Kâo yơh, ƀuah Mă Lư yơh, ƀuah Y Thanh Y Ban yơh, leh ƀuah lu pô mkăn. Djơ̆ ôh tơlơi drơi čang. Snăn ayŏng adơi thŭn 2001 truh kơ anai anŭn ƀuah sơr kơ kĕm kŏ jing brơi ul triu, djơ̆ ôh drơi ul triu. Drơi čang ih ngê, drơi ul triu. Djơ̆ drơi ƀuah kơđang ôh. Snăn drơi lăng, drơi 3 êlan, gŭ êlan 23 truh kơ êlan 24. Kơyua anŭn Khua Yang Aê Diê suôt ñu mơ̆ng war djam Êđen, čang kơ ñu dlăng sun lŏn. Ti lŏn 24 ñu kơyua Khua Yang Aê Diê suôt mơnuih anŭn leh anŭn digơ̆, leh anŭn ti ngŏ war djam Êđen. Kơyua tơlơi soh ñu, sĕ čut. Ih ƀuah snăn hrơi adai lĕ, ih ƀuah snăn hrơi adai. Tơdah mơ̆ lŏn ala lŏn čar arăng mơ̆ brơi dŏ ôh, mŭt ôh hlăm msĕ si sang, kơnă kơnung sang ñu pia anŭn kơnuk kơna Đêga drơi. Snăn yơh, drơi ƀuh. Msĕ si êlan 13 ñu laĭ, Khua Yang Aê Diê laĭ kơ mơnia anŭn. Anai, mơnia. Ya brơi, ya tơlơi ih ngă snăn lĕ? Mơnia laĭ: Ala plư kâo. Snăn kâo ƀơ̆ng. Kơyua êlan 11, kơyuadah Khua Yang Aê Diê laĭ kơ ala: Kơyuadah ŏng ngă leh, snăn ŏng hmâo tơlơi kơtang, hmâo tơlơi tăm pah, sorry, hmâo tơlơi tăm pah kơtang hĭn kơ jih jang hlô mơnơ̆ng rông leh anŭn jih jang hlô dlê. Ŏng srăng rui hŏng tian, ŏng Laih anŭn srăng ƀơ̆ng ƀruih lŏn jih hruê dôk hdĭp. Kâo srăng mjing klei bi roh tŏng hŏng phung mniê anăn. Wăt klei bi roh phung anak čô ŏng hŏng phung anak čô gơ̆ srăng bi ka boh koh ŏng, laih anŭn ŏng srăng bi ka kđul gơ̆. Ñu lač kơ mniê anăn: Kâo srăng lŏ bi mđĭ klei ruă ih êjai ih ba tian, laih anŭn ih srăng kkiêng hŏng klei ruă mơh. Ƀiădah ih ăt srăng čiăng kơ ung ih, laih anŭn ñu srăng jing khua ih. Laih anŭn lăm 17 ñu lač. Laih anŭn ñu lač kơ Ađam: Kyuadah ih gưt leh asăp mô̆ ih, laih anŭn ƀơ̆ng leh boh ana kyâo kâo khă, laih anŭn lač leh đăm ih ƀơ̆ng ôh boh anăn, laih anŭn mâo klei tăm pah kyua ih srăng mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng lŏn hŏng klei suaih jih hruê ih dôk hdĭp. Lŏn srăng bi čăt hruê ana laih anŭn hruê kơ ih, laih anŭn ih srăng ƀơ̆ng djam ñu hlăm hma, ih srăng mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Truh kơ klei ñu pia anak Đêga anŭn biă kơ khăng truh mâo klei ruă dăm tơjing. Snăn Đêga drei đăm ƀuh hăng krao ayŏng adei. Drei dlăng drei. Hmei ngă anei mâo quyền lợi kơ hmei ôh, hmei ngă quyền lợi kơ jih jang wơ̆t ih pô. Tơdah mâo lŏn čar hmei đấu tranh, ih hưởng. Tơdah mâo klei kơnăp mñai tŭ, klei kơnăp mñai arăng mă hmei, arăng djai hmei, hmei pô thiệt thòi. Snăn ih pă, ih thâo săng klei anăn. Snăn mông jih leh kâo mni lač jăk lu, Aê Diê dôk mbĭt lăm jih jang ayŏng adei.